Umongameli Cyril Ramaphosa utyikitye isivumelwano sentsebenziswano kutyelelo lwakhe laseGhana. Kulindeleke ukuba esi sivumelwano siqinise ubudlelwane phakathi kwala mazwe mabini kuqoqosho nakwezopolitiko. OkaRamaphosa uye wazimasa nengqungquthela yezoshishino ebanjelwe eAccra kwaye umemelela bezoshishino kula mazwe ukuba badlale indima ebonakalayo ekukhuliseni uqoqosho lwala mazwe. The task that lies before us is to actively seek out trade and investment opportunities beyond our borders, not in Europe, not in Asia or the Americas, but with our own neighbors and on our own continent. One sector with growth potential is the pharmaceutical sector, and this is a sector that we must now pay attention to. Lamazwe mabini atyikitye isivumelwano sokuphucula uqoqosho ngokusebenzisa ezolimo kwanokuphucula iziseko zophuhliso. We have agreed that certain institutions that we want to see come into being, a business council between South Africa and Ghana, a joint committee for trade and investment between our two countries, become part of the architecture of the binational commission, which will then be in a position to maintain constantly the dialogue and interaction between our two business communities. UMzants'Afrika lelinye lamazwe adlala indima enkulu kutyalo-mali lwaseGhana kushishino lwemigodi, kwezonxibelelwano nakwiivenkile zabathengi. To overcome the condition that our continent has been in for many decades, we must accelerate industrial development. By designing appropriate rules of origin or local content requirements that foster industrial development in Africa, we will be able to ensure that we develop value-added, made-in-Africa production, creating millions of jobs for young Africans. Umongameli Ramaphosa ubongoze amazwe eAfrika ukuba angavala amazwe abo kubantu abaphuma kumazwe kumazantsi eAfrika, nanjengoko amanye amazwe asentshona ethathe elonyathelo ngelithi azama ukunqanda ukunwenwa kwe-Omicron. Ukanti lamazwe mabini aceba ukuqinisa iphulo lokukhuthaza uluntu ukuba lugonyelwe i-COVID-19, nanjengoko ukunwenwa kwale ntsholongwane kunefuthe libi kuqoqosho lwala mazwe.